back di MDF News. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera pemirsa dan sehat selalu untuk kita semua. Dan yang paling penting, jangan lupa bahagia. Jumpa lagi dengan saya Mardi Taher di MLab News. Kesempatan kali ini kita akan membahas tentang energi api menjadi energi listrik. Bagaimana cara kerjanya? Langsung kita lihat saja videonya di TKP bersama Adam dan Neng Mita. Silakan. Halo guys, welcome back to MLab News. Balik lagi sama gue Mitai. Ya, ada. Nah, episode kali ini kita akan membahas tentang apa namanya tuh? Sterling engine. Nah, itu bahasa Inggrisnya salah apa benar? Nanti kita betulin aja ya guys, karena agak-agak ke barat-baratan gitu. Jadi intinya, mari kita lihat. Yuk. Karena gue nggak tahu. Oke, bersama siapa kita kali ini ya? Nah guys, kali ini kita dipandu oleh Apa sih? Halo Kakak Sigit, kakak aja kali ya biar agak lebih muda gitu kan, walaupun menolak. Om boleh tua. nggak manggil om? Jangan, kayak om-om. Nah guys, jadi kali ini kita akan membahas apa nih Kak namanya? Kalau istilahnya ini Stirling engine. Stirling engine. Kalau bahasa Indonesia ini adalah mesin uap. Nah kita bahasa Indonesia aja ya guys, ini mesin uap. Oke. Nah jadi kita akan membahas tentang apa tadi Kak? Uap. Stirling engine. Kalau nggak mesin uap. Mesin uap guys, apakah itu mesin uap? Mari kita lihat. Kemon, jadi ini di sini ada apa aja nih Pak? Ya, Kalau dijelasin. di sini itu ada namanya yang kakak bawa ini namanya ini dian yang diisi bahan bakar. Dian. Ya. Dia mah tetangga saya. Iya. Dian. Apa istilahnya yang enak? Emang itu Dian dari sananya Pak? Apa dinamain sendiri? Apa? Oh, dia Sih, udah ini coba. Lilin, taunya itu sih lilin ada airnya. bukan air. Bukan Bahan bakar. air. Ini guys, Oh, ini bahan kecil. bakar. Apa sih? Spiritus. Spiritus. Pokoknya ini ala. Dulu adanya namanya lampu semprong ya kalau nggak salah. Iya, yang Oh, ini iya, kan iya. kalau mati lampu terus pagi-pagi upil lu hitam kan? Tahun udah susahnya itu. Oke, ya pokoknya itu si Dian, siapa kek ya. Terus Pak, next ada ini apa nih? Ya, ini adalah korek. Iya, ini korek ya, ini apa nih? Terus ini adalah mesinnya. Nah, ini air minum. Ini adalah bukan air minum ini. Itu air Bahan apa? bakar. Oh, bahan bakar. Jadi Ya. kalau minum ini kita bisa keluar api nggak Pak? Bisa mabok. Bisa mabok nggak tuh guys? Terus oh ini sih yang menarik, ini namanya Ya. mesinnya. Ya, ini terdiri dari bejana. Ini yang bisa maju mundur. Terus ini tuas engkolnya seperti piston, dan ini adalah rodanya yang akan menggerakkan generator yang akan menghasilkan listrik. Oh gitu. Alangkah baiknya, mari kita coba guys, karena saya pun tidak tahu. Ya, pertama-tama kita harus mengisi ini namanya semprong Semprong atau si Dian atau Iya. si Udin. Tumpah kan jadinya. Jadi diisi dulu. Isi dulu guys. Pakai ini Pakai. kebetulan udah saya isi, tapi kalau diisi lagi nih nggak apa-apa. Iya. Isi. Apa? Biar tambah banyak lah apinya. Mm-mm. Terus setelah itu kita nyalakan. Oke. Bukan sulap, bukan sihir. Kenapa pakainya spiritus? Spiritus. Spiritus namanya. Kalau spiritus itu Oh, nyala-nyala. nanti nggak ada hitam-hitam ya? Oh, kalau pakai minyak tanah hitam ya? Iya. Oh, pantesan. Coba tuh lampu mati lampu pakai spiritus. Kan upil lu nggak hitam, guys. Ada nggak sih? Ada ya, Pak? Oh, mati. Mati, guys. Tunggu dulu, guys. Mungkin malu. Sumbunya ditarik nggak bisa ya? Ini semua bikin sendiri, Pak. Kak. Enggak, ini beli udah jadi. Oh, beli udah jadi. Oke, oke. Ada yang jual ya? Ya, lihat guys, api kelihatan nggak? Tolong di zoom. Oh, jadi apinya itu manasin si apa tadi namanya? Pak? Tabung. Tabung.
Terus nanti abis itu kita tunggu sampai 20 detik. 20 detik hitung guys. Kita nunggu. Tabungnya terbuat dari apa nih kak? Kaca. Kaca ya? Ya, di dalamnya ada bagian yang bergerak maju dan mundur. Kok nggak kelihatan? Ini ininya ya, apa namanya? Narasinya ya. Ya, cara Nih guys, Ini tuh. sambil nunggu kita baca ini. Mesin ini digerakkan oleh api pembakaran, kecepatan sekitar 1700 sampai 2000 RPM apa ya Pak? itu RPM itu Saya taunya putaran, RP rupiah. putaran per menit. Oke. R itu Energi kinetik yang dihasilkan akan ditransmisikan ke generator kecil. Ini yang generator Ya. kecil dan kemudian menyalakan LED. lampu LED. Kenapa menyalakan LED? Apa buat tanda ya Pak? Betul. Jadi ini karena generatornya kecil, makanya listrik yang dihasilkan kecil pula. Kecil. Dan kita pakai LED buat tahu ya. Dia udah Kita panas tes apa dulu. Belum berarti. Oh, sudah. Kita pun bisa mengerem. Lampunya dugem Berhenti, guys. Oh, direm. saya boleh Kita- coba? Boleh, silakan. Ya ini satu. Ini panas gak? Oh, Iya. enggak. Keras. Oke, dengan satu sentuhan. Bila kita mengambil apinya, apa yang akan terjadi? Oh, api diambil nih. Kok tetap bergerak? Belum. Oh, belum. Ini kan proses. Makin pelan. Oh iya. Oh iya, jadi intinya harus ada api ya Pak, ada Iya, jadi- energi. Energi api itu akan menghasilkan Balikin uap lagi, panas. Mm-mm. Uap panasnya dia menggerakkan piston, ini namanya piston, Piston, bagian yang iya, bergerak iya. naik dan turun. Lalu diteruskan memutar roda. Setelah itu diteruskan lagi memutar generator. Nah, terus biasanya ini alat Ini- untuk apa Pak? Ya, dalam kehidupan ini Iya. bisa untuk pembangkitan listrik di PLTU. Oh. Sepeda motor pun prinsipnya kayak begini juga. Ada bagian yang pembakaran. Nah, makanya pakai Dia akan bensin memutar, ya. ya betul. Dia akan memutar piston. Kan di Cuma nggak sepeda kelihatan motor, ya di ya, dalamnya. sepeda motor kan ada piston yang bergerak. Oke, Itu oke. karena ada pembakaran. Oke. Ini bisa dibalikin lagi Pak? Takut Boleh. kebakaran, serem. Nah, berarti ini adalah energi uap. Ada yang mau ditanya lagi gak Bung? Silakan Bung, gantian Bung. Nah ya nih kak nih, ini cara kerjanya mirip sama ini nggak sih kayak kereta api gitu? Oh iya betul. Oh mirip ya? Kayak kereta api zaman dulu itu dia membakar batu bara, terus karena dia menghasilkan uap panas itu dia akan menggerakkan mesin kereta api. Oh guys, sampai mirip tuh sama kereta api zaman dulu ya. Iya. Kalau sekarang kan pakai listrik semua kan. Ini karena apinya masih menyala, dia tinggal didorong aja. Kanan kiri sama Iya, aja? ke sini. Oh balon Yang arang ya? keras ya. Lemah amat lu nyalakan kan belum sih? Belum sih. Oke guys, jadi Bisa direm juga. oh iya bisa direm. Oke. Jadi selama dia masih panas itu masih terus bergerak ya? Betul. Nah biasanya ini seisi gitu bisa berapa lama habisnya? Kalau untuk penuh biasanya bisa sampai 5 menit. Penuh 5 menit. Oke, 5 menit. Selain bisa nyalain LED, nyalain apa lagi Pak? Kalau ini paling bisa jam digital kalau disambung Oh bisa ya? kecil itu ya. Nah, oke. Digital ya. Terus apa lagi nih guys? Gitu sih. Udah guys. Kayaknya cukup ya. Cukup. Jadi kalau dalam pelajaran di sekolah itu dipelajari perubahan energi. Ada di kelas 3 Perubahan, SD. perubahan energi. Ya, dari energi panas panas Menjadi menjadi energi gerak dulu. gerak. Terus setelah itu hasil listrik. iya. Oke guys, kalau begitu terima kasih Kakak Sigit. Nah guys, mana tuh Kakak Sigit? Jadi apa namanya? Energi uap adalah yang tadi dijelasin guys. Terima kasih Kakak Sigit atas waktunya, sangat bermanfaat ya guys. Buat kalian yang pengen datang ke sini karena nggak cuma ini ya Kakak Sigit, itu ada banyak itu yang waktu itu kita coba.
Terus ada pokoknya ada banyak banget nih yang bisa dicoba-coba. Datang aja ke Museum Listrik dan Energi Baru. harga tiketnya 10.000. 10.000 guys. Free pemandu kalau datang langsung. Bisa Oke. praktek. Bisa praktek. Terima kasih Kakak Sigit. Terima kasih ya, Kak. Bye. Nah guys, jadi kita udah lihat barusan caranya energi api terus jadi gerak terus jadi menghasilkan listrik, ya kan? Oke, kalau begitu balik lagi minggu depan bersama gue Mitai Gue ada. di MLab News. Kembali ke Bang Mardi. Bye bye. Nah pemirsa, sudah tahu kan cara kerjanya? Bagi yang belum tahu dan belum ngerti, datang saja langsung ke Museum Listrik dan Energi Baru di Taman Mini Indonesia Indah. Bisa tanya langsung dah dengan pemandunya. Ya, ilmunya dapat, senang-senangnya dapat. Oke, sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini. Jumpa lagi dengan saya Mardi Taher di MLab News minggu depan. Dadah.